wha maoni o le alofa e tau I le oti ta alofa I o manatu o le oa e tu I alo ufatu e manatu a le amatanga ia upu mau loi mata na e whai mai e le ai se unga o la tā mawhutanga wa e lo nei leo langa ma ua sui fo I o lo uanganga o nei mau mea na o mana o I ai ua le lea uma I le ala Sila maya ia I nei mea ua o whai O lalo I foretu unga mau o te tāu atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola Fasia I ta I whai ti o ngā Ai mo oe o te le I wha a fiti Sa o whai a mea sili sili Ia talofa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpua I o le tātou o tunu pele Samoa Malo le soifua manuia I le nei fu I tai au fau o tātou au lia mai o le astonai O le lona valu ai le nei o aso le masina fau le nei o Januari Lua fe lua se furu ma le lua O lona winga ia e tau wha masani fo ia le lau ma le ngutu tulou I le upu o le lua Ai le o se lua fo o le lua wa lewa na iai Ia a o le na o le lofa o le atua o lea ua mwhai ei o le tei mai loutou soifua Ia ma se malosi fo o le au le nei o tātou toe whelua iai ma whatapai pe au ma ngalu o le ea Ia ma lau lua fasila whai fo I lunga o le tātou polo kalame masani Ia mo le tautua le si ufonga o Samoa, le radio Samoa, sifuru lima I vatolu a mo I au kilani. E lona ofisa au tu I manukau nei. I New Zealand, ma le whaapoi moe. O lo o whaapena fo I ona manuia oe malo a inga, o lau kilisi masi, ia ma lau fo I tausanga fo. Ia ma le amatanga o le savalinga ma le wholaunga le atunu I le lua afe lua sifuru ma le lua. O amai oe, whaapoi moe lo manuia oe. O a mai lau ngā ruenga, ma le toi ae o ngā ruenga le nei vai teimi o le tausanga fau, whaatūtū ngā tā fōi, a wa o mea nā e tūrei mai, ia e te tonu lava le whaapoi moe, ia alo o whapena o na whaatawhatafa e le atua au vale vale lau tau soifua ngā lue, le soifua tautua, le soifua au auna, I so o se tū lava, o le soifua ngā nei, o ngā ruenga o lo tau siei o tātou ainga, o le tautua fo I le atunu, o le tautua I e kalesia o whaalapopotonga. Ia ma so se vai panoa lava o lo ala atuai, ia lau fo I au nanga ma lau tautua. Ala o mawhai o na tua iai, a maise o ngā ruenga o lo whenga iai, ma lo le ngā lulue, ma lo fo I le tau atai, ma lo le folau, ma lo le pale lo tātua tunu, ma le whaatoa toa, ioe, o aso e le whaingofie, o le kilisi masi ma le tausanga fo, o le whaamai o le COVID o lo o tātou whianga I pēr, ia mō na vavao ma tā ofi fo I o lo o whaatāpula ai mea tātou te whaia. Ia o le whaatuatua I le tua, o lo mwhai o na maua I oe mā unei, mā whauwhaunga le lei o musumsunga le nganga pa ia. Ia vea ma te iala I lo fo I soifua ma lo uola, ia ma o lo a inga, ma lo fo I a inga, ia whapena ma te ngata lau tele. Sa o whala le lei le tua o sa paota, le tua a pila amo, le tua o Israelu, le tua o Samoa. Whaaftai, whaamalo I lo wanga le lei. O mwhai ai o na mātu toi whailoa I mo le atunu pele. O whela ma tā whanua, ma si o le whanua, a o whewho I le whangatia o lo e tā sewai, o na o le saininga malo fo I a lo lava tangata, ia ma o le whainga lava le na o le soifuanga o le Samoa, o le saini malo. O whela e iai. Ia, ma lo le tau atai ho tiute mo whai walo whilima, ia, au tātou wheloa I fhoi.
Savea pesta, le ua iali, se yuli Al Harrington, tumuru vau tangaloa matua la vea. Ia lauto wa wauna masani le porkalame, tuli pea e le to'atele o le larurangi. Savea mo le Tanoa Ava, ia e te mawai le sao, ioe. O i e parua kwa ia le mea, mea le lei, a koma mea le lei. A le mea ata, o le mea tātou te akingu o i foi. Ia ma whapea na ale whainga o ngai a kako ki whinga i astonai, ia o winga nao le tātou porkalame. Ai lea ma se mea whapia o pi o voi le lea wakuai. Ngā o mea tata o lava, a malola ia le soifu munduia i le tātou tuno. Upu masani lo tātou vānu nofu ma le vātu puia, ia a wā le tāwhatolu. Pa ia ma mamalu wha le malo, o pa ia ma mamalu wha le anganuu, wha le atunuu. Ia ai maise, matua le tuu i pa ia ma mamalu wha le atua, whio i o le langi, ia ma au auna tutofi le atua i whata whaitauranga i fia i soo se vāenga le kelope. Whātalo whātu ma whawhelua i atu. Ta lolo ia pa ia i sā ma whaingao le atunuu, le malo, whapea fōi whaale anganuu. Ia i atu o tau o le au vāeng, o le au whaingalunga tutofi le atua i soo se nofuanga. O lo tau whano no madu ai, ia ma tatapua ia whaiwaro whili ma alo ma tama whanau a Samoa i soo se tū o le lalurangi. Whatalo whafoi le tātou turu pele i Samoa ma lana whainga malo, ia whapea fōi le whionga leo ma malu o le malo. Ma lana ma siofo, sui le whono, sui tofia, whapea fōi le whionga. I le tamaita i pāremia, le sui pāremia, ia whapea fōi le kāpeneta, le whongftalai, ma le sui whongftalai. Ia maise fōi, ia le tūtino, le whaamsinonga, i lau whionga le whaamsinsili. Ia ai le ngata fōi lea, o li mtamaitai, o le whaamsinonga. Ia maise fōi le pāle mene, le whono usu o Samoa. I lana sa iliga malo, i le malai te whau. O tanga tia le atunu, ia e o mai lava le teimile nei. Ia le nai tau te si le fia le o toi pō male. E ti ngā ona se le tau mua o le sao le whainga malo. A o le alava e kau pe upe ma kau kaua kua i istanga te tua. E tau ma whai lava e lo lou ma lo lomi ina ia ngoto i le moana. Kai kou le anga ke le sole, ki nganga whai aku tu uia le waa, ma le sāwho lau o le atunu e alu. Ma alu ma manu, ai le ma whai lava. Ia, le nā, whai se taimi, whai se tātou tala i meolo tutupu le atunu, ai whatalo whātu ma le nganga whaalalo i te mamti nā mātutua. Alolo sa i fua manuia i a tau tau, pa ang tō tino o Savea pesta, so se maota ma se lau o lo o iai mātua tausi, ia, o se ainga whaamria ina le nā ainga. Ia, pua maua la ia leo le tō whā ma le whautanga ma mau, o moe na sa ili e te mamti nā mātutua, o le silafia ma le tō mai whaana mua, whaale anganu. Lea o lo iai nā, le sosia atoa lo ta oto ai le loto i whale lea, o le te mamti nā matua. Talo whaatu, malo le soifua manuia, whaamui lo manuia oe, po le whale foi o tangata mātua, ia po o le mauta ngase foi. Ia, whawhelo i atu ma, te talo foi ina ia whawhoi sia lo tau malosi, toi foi o tau ainga, ia ma whau au pēr le tiute ma le matawhi ioi o le tau sia ainga. Ia, le nā. Patalo whatu foi i le po ia lau telo le tātou tunu o lo mafuta mai lunga le api o fōlinga. O penga te whailangi o le Facebook page o le Radio Samoa, alo lele soifu manuia, o tau wala popo, tau momoe ai lunga o le Facebook, ia whapea foi ma le tātou YouTube channel, ia le ale mea awhai. O aso malo lo whako e le lei ia ngā ruenga i lewa i aso. Ia, le nā ala ia, whatalo whatu. E so se tafo le lalorangi o lo o mafuta mai ai le to telo le tātou tunu la tu te fia tuli au pūpea le tātou porkalam. A o afo ngi mea kākou ke kalie ma kākou isai. Ma tātou vevesi ai. Ia o le whai ngāle nā o le soifuanga nei, au mai, au vātu. O le taimi ua e ata, o le taimi ua e whaali, o le taimi ua tūlo fe moso lo toto māwalunga. Ona o le whaamari e ino lo fina ngalo. Ia le nā, le ngalo wenga nei.
E le mawhai ona whaamalia i nā e le fia se lau wafe o tangata whalongolongo. Ona i le tutusa o tātou langona. Ia mai le tutusa fo i mea tātou te mawhau iai. O le mea e sao ia te oe. Ai se se ia tau, o le mea se se ia tau. Ai se se fo ia te oe. O mea lai watu tātou porokame na o mea se sao la. Aua lai te whaali e ma e tau oi maai. Ma e palau vale e ma e whi upusa. Ia le lei tātou oe tāle pese tātou te wheloa iai. Ele nei foi vaenga ole o naga bale tutua su fongo Samoa i na walua sfulu bale ono minute ole o te ai foi ia le tu la sfulu bale lua e New Zealand.
Lala, nisi o pese le kilisi basi le uto yo soa I lunga. Le eva band le funa ya to ala to the turn ya ma le pese le na moe oi ofenga e moe yeri. Ofenga e moe savari e oi la to ya le ne na. Ma lo le so fo mo via le tatu tu lo o nga lu le nei taimi o nisi fo lo I lunga le ala tele ya o le manatu lava autu. Ina ia molo saunga le mo ia mo ia le saunga le mo fo io isi o lo lato fa nga ina ma fita lo I lungo le ala tele awaile o se awala le to ainga o le awala le malo e ia tutusa uma ia I tato ia ona fa pena leo na vea mo tatu tiutu ma mtafa yoi tausi lo tele collective consensus in terms of protection ia marutia le soifua o istanga te whapena fo I te oe. Ai le tau solo mua I te oe. Le whai o le mea ambi o fo I a pa ai lungo le awala. O so le fefe o le istanga ta whailua tūlinga maua lo ma oe. Ia wha mua moa. A le ona nā fo o oe whai o le mea na le istanga ta. E leo se mea te tau tātou te mana o mia a la lava. Tupu whatalo whatu so alo. Se tu mua I lau viteleinga. Ia whapea fo I le tausi ma le aingali I ma le no whaalo, wha ma moe sambunuia fo I le tausang fo I te oe ma le nai tu o le tanto. Ainga whatalo whatu pale so, alo le soi fo manuia, whatalo whatu le uso I kueva le ota, lo o mafuta mai I Sydney, Australia. Ia, ona sai, tarusia yo, tu lewa yasu o taunu le le atu I lau pusa vai. Ia ona e fifia ia lea. O ailo soifua. Ivana Sui, ta alfa lava balol soifua manuia. I Sawa, Utah. Ia mai la tau fo I olo oilunga. Carolina Lima. O Elfanga Lem. O Lele Ada. Ia whapea fo I maftanga la kisa whatalu fatu tato por klamba. Twila Tofa. Ia mauto umolo oilunga le tato YouTube channel. Ia manisi fo I to tele to titi a fo I o mai. O tawa tu yali fatalo fatu balole so ifo mdia mdia tu le tausanga fo le alava e fo wale tausanga le to tele o disi Berenice Misa alole so ifo mnuia Twila Tofa ya fa pena fo o le neiva yaso le lava yaso e tawa lunga le kilisi masi le tausanga fo e ma le tausanga tuai I meo talafa no e ma se fo I le ufitio le tele o ainga le au pongsa. Ora le wala upa I le tua. I o le mele nai le pule le tangata soifua. E pule to atasi lava lo tatu humtai sili le langi lana. Pule fa soifua. O le teimi o le tangata e pule lava le tua. Ai. O le ala fo le na. O e amanta fo I la le tausanga. E amanta lava fo I aso fa no noa. Ona o le wala au lava le tua. O tele nisi o te masani ai, ia, manisi fo I whaate ia I le tilo atu I lungo api o fōlinga. Ia, o wawhai mai ia lātou toe saulinga, ma saulinga wha le ainga. Ia, e momomo ia le loto a wafo I o le neiva I tau o le tāpula o tangata. Ia, mai se fo I o le o wha mai o le koviti. E leo mo whai lava o na tinei ai le manosi o le wha mai. Mai si fo I la ngalu ese ma vaenga ese o le wha mai. Wa umatu le Delta, le wa sau le Omicron. O I toi titi fo I toi oso mai masesi kama I aiku. O sesi fo I vaenga o le ngalu lava o le wha mai a tasi a saua. Sau lesi teimi wale upusi mai, sau lesi kaimi wa kangi wha pusi mai, sau lesi kaimi wa kangi wha mai le mai. E wha pera la le wingo le wha mai le e sau nei. Ale ala la le na. E ave fo le dei teimi e mole tuai ma suatu ia vai malu I utou finangalo mafatia o le loto momoia ia on o le loi fonga pa ma le loi mata malingi fa no noanga o le tua o le malo ma le sui o le fono I le to tele o nai o tatu ainga moutou ainga o nisi sa pele I tonu o maftanga o le taimi o to nai ia wale no fuia le no fo tavita I le tulanga o misi le vai o misi le vai ma le sotanga o maftanga le soifuanga dei ia ono le pule fai to tasi lo tato mutai sili le langi le ala la le na ia le fo e fai ma sui ma fonga tau mo mori fo yo le tato pulenga bale au fenga alwenga boli mori atuai fa mai senga ma fa ma fananga yo to nganga
ma outou ainga mafatia ia ona o le tulaga le vala aupa ia le atua mai aso fo i lenei ia na faamavae atu ai i se tasi foʻi o matou tamā sa pele foʻi ma tausia i tolu o matou aiga le susuga ia seumali ia po o le suga foʻi lelei ataua Papa Joe seumali faamavae atu ai o matou aiga ma le kalesia o oma e masani e mese foʻi le tinā ia luisa ma le nofalo ia tuu i le atua ma ia mafanafana foʻi e le atua outou finagalo mafatia o le ata o le faaolotaga o lenā ua silafia na o aʻuina ai i tatou ia ma malamalama foʻi i le tulaga o le togiola ma le taulaga na osi i le tatou alii faaolo iesu keriso ina ia mafai ona tatou toe tutū ia maua le alofa tunoa o le atua i le ola e faavavau ia o le tala lenā ma ia toe oso le lā o le fiafia ma le ata ma iloa ia o loo soifua pea agaga o tatou aiga o uō mai masani e o mai foʻi e fesosoni mai i ou mafatiaga i le tele o taimi ou toe manatu i le tele o tausaga o outou silasila i ai ana lē taunuu ia le malo siamani i Samoa ma faatino ai loa isi o ana atinaʻi na silafia lelei e siamani le tāua tele o fanua o Samoa ma o le ala foʻi la lenā na vavaai siamani a maliu tagata e teu ai luma o le latou fale pe teu foʻi itua o le fanua tonu laʻia lea o siamani i lo latou vaitau o le tāua tele o fanua o le a devalue pe a faapea o le winga o le apaū le tāua ma le tau o le fanua pe a faapea fia faatau o seisi i le lumanaʻi a o loo taoto ai seisi o loo teu ma tanu ai se tagata tulou le faafofoga le atunuu le ala lenā na lai ona faatino loa e le malo siamani i lana taimi o lana pulega le fai o mene taʻua public cemetery faatino ai ma ave i ai o tatou tagata e taoto ai fanua o taʻua fanua o le malo ioe e faatino ai ia le faiga lea ua fai nei o tuuga mau ave tasi iai ina ia e faatalaloaloa ma faavanoa ia fanua o aiga ia ua nei toe teu ina ai seisi ina ia iai se taimi o le lumanaʻi e manatu ai ia le aiga outou silasila laʻi ai i mea ia a mata mai lava le taimi o siamani o fou ma fau pea tagata sa pulea i tatou faakolone ina ia iai se taimi e fao ai ele ia a le o lenā foʻi umia saʻoloto ai ele faapena foʻi ona faamatuu mai nisi o ele faaleaga nuu ina ia mafai ona fai i ai le mea taʻu le pule faamau e faataga ai ona lisi i outou vavaai laʻi ai e la le mea la lenā a le au te whai atua ia o le winga o lau tala. E ala ona ave o tātou tangata, e tā oto i luma, tā oto i tua. E pei o leo whanua ia. Lātou te leo ina a inga. Lātou te momoe mo musuia a inga. A wafo e leo i le taltonunga, e le oti le nganga. Ma o le itu fo i leo le a inga. E nofo lava i tua, ma mata mai loa uma mea le itu na mea leanga uma, ma mea pio uma ye tupu tono o tātou. Ioi, e sao, e risi se. Ia re lau o mai loa ia si amani, so mai aveo kako ai kue kufa kasi o maisi ai ku. Ai wanga ia no fuanga nei langa i le tae au le whanua, le tae au le tupe, ma le tae au o le mea le whai business. Le ala le nae la iona tele ina, wa whalonga tulo ainga, le ai. O le ale mea le awhai. Le atoi liu tō whanga o mai au lātou ainga na ave wha malosi ave teu i oi. I mangiangi poi o whea ave iai. Uma wha amsinonga o maloi ele malau whanua wha mai, toi liu tō whanga mai. O tātou ainga. E tā o oto, ma leo ina le whanua o lo tātou no nofo ai nei.
ma tautu ai. Ia le na, tasil na vaenga whaatupu manatu fo e toe. Ia e te mafu fau iai, whe mai ia pepe tultuli. Congratulations and happy birthday. 63 years old to my dear sister Princess of Heaven, Mekala Satele Tungyai Kiripati o Sale Satele Falealili. Ia po Kelston fo mani ulin alo faanga whaamrianga. Ia mai i lātou ia o pepe tultuli ia molo lātou ainga. Au lele Josefa Vave, atal fatu malole soifo mnvia. Ia pe foi ona famdi atu le tausanga fo ia te uto. Wale most tatu so ta inga male fionga ila loli ngal mal mana ta ngal mal mana le pulo le tatu fale ta vale le G mana wholesale autos o le tali mo oe o le ioi. Fai ona eval au le latu telefoni la fo o tala mo le au onanga lua fitu ono iva lua fitu ono iva a leo le na marai lo so vali e latu tu si lua sfu mal valu Atkinson Avenue i nai le pitanu o Tahuhu. Ia ma fatala do ai se avanoa e maua ai se ta vale le lei mo oe male a inga le amatanga o le nei te sanga.
Fianga sui filoi o le nei o uli o le astona I lona so valu o le masina o Januari lua felua sfuma le lua. Mai le puni ala va. Ia, pesenga tuai na Bride Eyes Mata Pupula. Ele o mata I ila. E whatalo whatu e fo I sunga le whawhenga ia, Reverend ia, ma le whaltua. Ia vini, ia whapea fo ia le tātou au wha ili ato ma le aingo le puni ala va. Ile nei fo I vaenga o le tautua le siu fongo Samoa, male amatanga o le tausanga fau, le usunga lale peteru whaaftai mo musika mata ngofie, o le mwhai o na whaafifia ina ai le atunu, so se tafo le lalolangi. Ia, ma whapena fo I ona momolia I lava le savali ese male malu o le alofa, male anga le lei o le atua, I lea taimi, ma lea taimi. Io fatalo fatwel tato por kalambe fa madui atu fo mo le tausang fo il tato telefo le de tai out day ia elo to porcelilo le fa fonga mo le silafia le tunu fa se fulu ba le lima afe 45,000 new cases in Sydney il neva yaso mo le aso nafi iva tangata mali liu le neva yaso fast from le lima afe Oka. No, wingo se tua I pito du wato, ma se tu malo po ole, pe ole a aitele au kilani. Wa afia. Ja. O whainga tale na lo whanai ma Sydney, Australia, New South Wales. Ja, ono whanga na. Ja, tauna tātou whaitete, iei ma mata I tū, lo iei fo I lapta inga. Ile na fo ia tunu o le tātou tua oi. I lātou fo ilo lala ma pampa au Australia ma no whanga I Sydney ma New South Wales. Na ia whai te pēr. Whai le tui, ia ma whai lau maska, ma so ia ke wherwai. File mū le lei le whai. Awai pe o le mele na o le tele le vo le whewai. Ia no ma fuanga fo le na o le pisi tele o le whamai. Ia ma... Le ma whai ei o na tāo whiofia. Ma le ma whai ei lava o na tātou o stulanga ma toa mauti noa e ma whai o na tinei o lea fo I wha mai ua toi aia alia mai.
O risi tala whanua lawa fo i o nei aso malono. Ia, masalo tātou o New Zealand. Māua lunga tele le whainu mera. Lua sifulu mo tupu tangata mali liu. I to tonu o le sifulu ma le lua aso. O aso fi o le kirismasi ma le tausang fau ma malo longa o ngā luenga. O tau sila la iai. E le mawhai. Ona tāo fia o tātou tangata. E tusa ma whaasisilanga. E awa pena fo i o whaalawi loa al matanga luenga le suifua maloloina whaatasi ai ma le matanga luenga o leo leo. Ai le tu uala. O meo tūringa ta vale. O le meo fo i o le meo le whioa i o nana. Ia o mea ia. O lo tu la i mai ai. Ia male sawa tele o ta vale. Ia o se tausanga siri o na whaanonole nei. Wa siri atu na to tele. O le tausanga na si bavatu nei. Masalo pena o le to avalu e pe to iwa i la to na maliu. I le vai taimi le nei o le tausanga fufu atu i isi tausanga o tuana i atu. Ai o le vai taula le nei. O siri tele o na matua whaatupula ia. Le nā whainu mera. Ia, o se collective responsibility po o se duty. Mali matafa i o i tawa whai mo i tātou uma. Ina ia lapata ia lo tua oi lapata ia lo uso. O lo watari, o lo wafine. Pe a o le taimi e o ai le tavale. Ia mataimi i oi. O le whioa i le levo le po. Ia e whioa i kikifa ia. Ia o le afuale. Tele le tangata maali liu. Tawa lai parch. Whatalu whatu i atu oi. Ala pati Kimball tonga ngae. Pepe tulituli. Ia whapea foi ia le paima rungo le turu. Le sina Tomasi. Ia o ima e wharaima. O soifua malolo i na tufunga. Whapea foi ia ni wia. Tua isi afu ingo. Pere nise misa mai Salt Lake City, Utah. Whatalo fatu tātou porklame. Whatalo fatu mi whamanuia le tau sing fau. Lau fionga tavui. Ia po lau sunga fui tavui. Leota. Patrick. Peter Strickland. Male ainga i Seattle, Washington. Le tinaya sa malai. Ia matua whawhine fo ia Caroline. I whapea fo il tu mai tai o Fatima. Mautou umalava. I Tacoma, Seattle, Washington. Whapea fo i Salt Lake City, Utah. Nai o tātou ainga in San Diego, California. Ia peo na iei fo i ia le tamai a sao whapea fo i ia le tinaya lilieni ma le whanau. Whatalo whatu tātou porklau. Ia mai se fo le mamalu o Sabolo alala ma papa au i nā. Whatalo whatu i o tātou ainga lo alala ma papa au Canada ma Alaska. Amaruia atu le tausang fau ma whamumua lo. Manuia fo i auto uma mga ruenga ma le toe nga i atu i le amtalio ngā ruenga le nei fo i tausang fau. Whapena fo i o tātou ainga Australia. Whatalo whatu Australia po whea lava. O Brisbane, Sydney, Adelaide, Canberra. Ia whapea fo i nai Perth. Whatalo whatu tātou porkalame. Tō telefo i lātou lo a o tawina. E le University Tasmania, Hobart, lo ia inisi e le ifo i o tātou i o tātou anga i Samoa, le taimi lea na whaineri kirismasi ma le tausanga fau. Ia, o le malangais, ia o le tapu o le whamai, ia e whapea na fau i le tūlanga o lo iai o tātou ainga, o i lātou o lo o ngā lulue. I ngā ruenga whawai teimi, i le teimi o le kirismasi ma le tausang fawos teimi whainga tā fau le nāmo le tō tele o tau ia o na ua le mwhai o na mafuta i ainga, tai tō lua ma whanau, i nei teimi tā ua o le tausanga e poto ai ainga ma whiwhia, ia ma whaia o lātou whaatasta singa, i aso whaapitoa whaapenei, ia ma momori e whoi o lātou tālo sanga ma lotu whaafitai, ia ona o le anga le lei o le atua ia lātou watinae, ia ma lātou fuifuanga whatino. Whatalo whatu i si leo te wawai. Whanau tanu wasa, alora sa i fuamanuia, ia whapea fwoi ia o i si tawa tui ali. Ma alora sa i fuamanuia whaftai fwoi le mafuta mai le tātou pola kalambe.
Paralisa Mose, malo le soi fu mdwia, Martini Gabriel, malo lava, via te singfo, from the atu te singfo, le tato nu, ina i Avondale, te lenga ia lata i muenga, musu lato fo i ainga, te mamatua ia, whapea fo i le tua whine i toe, ia male whanau, male ainga a toa. Whatalo whatu i Sydney, na i o tātu ainga le sunga a ale, male whalitua, ia moa, ia whapea fo i le toa tele o loo mafuta mai, i i Sydney lava. Ale o maule tele o suafo tātu ainga loo mafuta mai i Brisbane, ina i o tātu ainga, whatalo whatu le whtalinga so alo, malo so alo whapale, ia mosi o tofu i ainga, whapamoelo, mui o mau tau, le whionga a tau la papa, so alo lalo kava, ma toi aso, ia whapea fo ia le whtalinga so alo laniselota, mosi o la tofu i ainga, le tua whina leisa, alo, le sifu muria, whapamoelo atu le tausanga fau i o tātu ainga Melaponi. Ia, whapea fo ia le whtalinga, ia polo sunga fo le whawhengainga, ia whaiumu, whaletuai, pio whaletuai ma le si ufonga fo i o le taiao, mo nei ma taiao o Samoa i i Melbourne, ia ma le whaletua ia Maria Coretti ma le nofal, ma le malu o le ekalesia. Ia le na, tulanga le nalo, ia le whaama i le Koviti i New South Wales. Au le atatu o tala pese lea. Mai le lipine a Savea, ua whaingoina, leu soe, ioi, mapu mai, una ua pau o se mea o leo le awhai. Ia, alo whaktuai ia te oi le vivela o le la, o na whaatali leo se tātou talanoanga, ma le fionga atu ia vii, o le sui o le tātou whaleta vale, le Henderson Cars, i Cavendish Drive. I le lua whelua sumalua o le amawhai e mātua ma ina tau e wa aia whanau o na whaitui pui o le COVID-19 maleiva. O whanau i le vau le lima anga i le sfultasi tu sanga le mātutua. O nisi te maiti e mamaiti ngā ina pe a mau e le COVID-19 maleiva. Ma o le whai au tui pui o se awala sili le e pui ai i la tau. Whaavano se taimi le nei tau mawhana whana e sa ili ai whaamtalanga ma whautuanga e whai ai sau whai unga tala whea ngai molo walo. Tanga i ane i le covid19.gov.nz/tamariki be wala au le healthline i le o walu se lau, lua walu, lua iwa, lua ono, mo nisi whaamtalanga. Radio
hands and watching the moon up shine. I feel her hands and warm. Then I sing her my sweet Samoan reggae song. Oh, fascinonita ahine kapaeli ekina. Ole manatu oh for darling forever. And come with me tonight. Hey, Coco, I'll go over my sweet one. I love her, theater on the lady. Wrap your arms around me. Show me for a mole now. I want to be your love. I love her, theater on the lady. Wrap your arms around me. Show me for a mole now. I want only your love. Inwalo imata ihe ekuofa ya teko So please don't leave me like this way. I love you my sweetheart. No for I go for kia. Whawhiwhiana sui whiwhiloi mai I Hawaii le usutonga ia whoni po leo u whailagi fo I le tulinga a sia fo I usutonga whawhiwhia lawi loa I le lalolagi ma le atu Pasifika. O leo was fuma le 5 minute ua te ainele tu lai tasi ia mongolo fo I ma le fasota inga ma le fionga atu I vii whai mafonga feta lai ole tātou li pule o le Henderson Kaza le sunga ya muri tele shoesing patalo fatu balon so fo mduia le fionga mo yo tu ya vi fa tai mo le tai biwa fa no mai ya awa fo le fa fonga tapa ya le tudo After tele la Savea mo le e fa bena fo na fatal fatu ma fa manuia tu to sang fo lo ya ma ya wo pe wo inga ya so kalunga nga uma kule ya ala fo ya le na sa le le I uma ma sa lo ste e fa ka umole fa mlianga ka so fo le vai so fo ya na mai la o fionga ma le ainga tele la Savea ya fatalo fatu ma ole moli at fo ya lo fanga le fionga mo le tele mo le ona ngai lo fio fo ya ma lo fo to tu atu no ya lo fa fonga fo le tu no ya fa pena ona to fatalo fatu le Henderson Gas il mo malo se tato tu no Savea malo volta ole tato o nanga lava ya pe ya ma sainenta fo tu ina mo malo le tu no Savea ya fa tau lava male porto fa tau male mai ya ma awone I sai nei na se me ai ma malama le na le so ole meta wale na ole afoi ole ma malama le ai le sai ni pepa awa e ina le me tupu wai muli to tango atu fole le fe mai o ia ke le fai kaula le bele ale ge wa pe se sar me den o ke se me do ko ia pe o fau tuanga lava na to de malu le tunu o lo fa pe na se ta to nang te siri lava e ma ia lava te siri ma la ma se me o fo ine na tia ina se so fina no fo ine de tau sa ai fo ina me o fa de to ia de ia fa ina ta to Tanoa Ava ta to fa na dia ia on mo wai leo sa fo se mama anga te fo ima man manino ile mama lo tato to no lo hapena ona fa nga ina tato ona o pe mena na fo me e ta taula va ona na fesidi pema ai ma hamla malele ai le
au ta vale la to so ve to no ta to lo to nei o mo to ate le o ta vale o to le mfai no feo to no e te lo ta vale le la vai la o mai ta vale au ta vale ye o alu miel terminei i la te tiro ye e to lo ta vale ye o mo me foi o Ford Rangers foi de si to pulang foi pe mau lunga foi le ai o tilo mai la lo ata wale ka ke o ka mai ka vale la ki foi ngai ia ma me o family event ia lunde ia ma ma hintro la vale e o malo lo la vale lo fit no fo vale ata to ma hintro le ia malo ia pe o fa tuanga la vai pe anta fa tuai foi te o te mi so ia si ma le totoa ole ala vale me o nga fatia ia fa pena no fufu awani e se vive si tono ainga na dielo ale tele tato tabane wa tasile me fa tupu vive si ia ole mana ol tina fore fa wa ta vale foi le ia to ina fa le o fitawi ma le fufu nga to ia o vive si da ia la tu mai ia le no malo ia o le wika la tu yo vi o le na o mtua I full swing ale operational table le mo te tala ato ia saule le lava ia le na saule le lava Savea o le la wa to fo I lava le o nanga tato le meto e pio na masani ai saule la so fuena so to anai ia ai o le so sa ia masa e tai to tasia ia e tolaina tato lo toala sa le la vuto e fo ia tato pe men masani e pe on fa si save malo fa tai o lo no winga la tai au fo I lisia so mfa yo na te tau tai au fo lisia so mfa na fi mai malo le tunu ia aile ato to mai I da fenga ven masal pe to tasi pe to lo la fa pe na fa tal te fo le fi mala le tunu la so tai au pe na masani ai ole so nga fua na sto nai ia umanta to au fengarwen ia ala sala na ia peto tasi peto lue ia foi tali mau tu ia wa fole fio malu le tu sabe ia ma tai no tata mi au mai ia le tatu atusi mal ta telefone phone so ta I toilet tu ia pa tai ole oval se lau fitasi o val se lau fitasi e te mo le lava la fionga mo le tele ia mal tanto no fanga na lo fati noele o na o le tasi va fa Kevin Destroy I manukau tasi va fa Kevin Destroy I manukau ia ole o inano o fa pena ona fati no inal tanto o na mo ni sire si fiel tanto no fanga nei ia fa te tele lava so ve mo mato mo no ia tanto talo pe ia manuia la so sa unia tu mola sa patia tao ya mo ni nganga ya va pena ona fa manuina le lo fole tua ya mo terminei ya fa so ia na fiong Savea alo va telo fiong tu vi mo due lava sa patia tao bale fa mai no ngal wengo le so fa so ia ya fa so ia le na le fionga tu ia vi fai ma fonga tamboli o le sunga bulianga tele shusing ia ma le o danga foi ma le tautu al tato falta vale le na le Henderson Cars te baua tasi Ava fa a Cavendish Drive I nai manukau ia le o le na foi e mwhai ona e vala au I le latu telefoni le se tongi o valu sa lau fitu tasi atala fatu ia Maria Tapsoa alo sa ifu manuia o fia tu ia ana tuila ma Fatima Hisatake o fia me ma yela mai fakalo fala ya tu no winga la ya oni ni we ya le lei vatalo fatu da yo tatu ainga ye mala o mama ma ya Colorado Springs I America o mua tu la fono Amelia famoana talo fa Amelia Ria to sing fo ya te oe le sunga le whenau tusi o le tātou api o fōringa ma le tātou YouTube channel. O tau I vale Pasifea, alo le soi fo mria. Whamai o mātou le whanolonga tu Tacoma, Seattle, Washington I Amerika. O soi fiso ia whapea fo I kaisa whatui ia maripano I la lio. Talo fatu tātou porkala. Whamaria tu fo le tau sa fo ia tau malava.
o sina pou oa talo falava alo le soifo mria e ila vanga yo te vavai atu oi talo fai Malia Josefo me o mātou wharongorongo atu i Nevada, Colorado, Las Vegas, Maya Josefo lungia ia male ainga talo falava ma lo soifo mria lo fatu mo utau mo tulalo maulolo vi tawa to olima Talofa mai tutuila America Samoa, ma lo lava soifo manuia. Caleb Lowry, Happy New Year to you as well. Mai tu ngā sala, ia whapea fōi ia lumanai au sange pepe. Ma lo le soifo manuia whaftai. Mo tuloa maulolo, whapea pelenise, o levengi, o levengi petelo, o whemesa wilva angale. Brisbane, Australia. O alofa mai ia tuala vitale petelo. Oi, talofa tuala. Alo lava soifo manuia ono fia maulolo. Ia vapea fōi ia le toa tele mai Melponi Australia pe ona ia tupua lau fali lino. Fai masasa solusi. Talofa tu sala la pe te vai pe te le lauina atu lo suafa. Ala e fa pe aku lima kua fōi e lua. No winga mai ia okay ma lo aftai le foi manuia ma to nei wa la ngona foi le leo ramo no le vala au po ia le tu stasio o fa fenga sa ma to feso so dia tu le tawa mataina le siu fonga le taia fo le siu fonga le taia fo lo vai le sunga ya tu le epa fa aftai sua ma fa tonu o ia o sinia ia o la tu whātau taina ia lea fo ia ala leo ua mwhai o na longa pui ali i ai le tō tele o le malu le tunu ia maleu so ia so e fuaina ia malasunga le whawhiangainga ia sepulona tanu wasa le fo sa whaafonga i elu tātou tunu o ma whaatala noa i nai a tau sanga o mawai atu talu ona o fo i mai i le tatala ina o le leitio le na i Amerika Long Beach, California, le siu fongo le taia fo. Ia, whaano no le nganga ina ua maua tala le taia o nei. Ia ua tu malo le sunga le whawhengainga ma wau se fono foi le sunga ia tanu wasa. Ia, o se tasi foi o whaife au sa tu malosi i le whaamui moe de mwhai o na ola foi le nei atinae. Malonga pui ali i ai le tele o mawhtanga. O Samoa lo ta ape ma no piai i le tua oile o California, San Diego, Washington DC, ia whapea fōi ia Arizona, Seattle, Salt Lake City, Utah, ia ma no whanga lava le i tonu lava i o Los Angeles, Long Beach i California, ia o le langona whaanonoa. Ia, mori atu ma wha mai senga fōi ma wha ma whanwhananga i le whaletua o le sunga le whawhengainga e maise o le nofu alo le ainga lii o lana e kalesia o ngafa maulunga ma polo siri langi ia e maise o le atou e manamalama le rei i le sunga le whawhengainga ia Reverend Sipulona Tanuvasa i le neiva yaso ia ma le tala whaanono o mai ia, atu foi whapaisenga i lau sunga tula epa le alo le marietoa, whaafetai sua, le li whaatonu o le tātou Porokalame, ma le siu whonga le nao, le tai au fau i California. Ia ona o le wala upa ia le tua stasio whaafengainga sa tu malosi langlanguina, ina ua whaato a mai, ona whaavae ma mata, le taule tio le luafes fumo le whaana tātou ma futa ai Los Angeles, i lea whamwe moe. Ia, talo i le tua, muolo na nganga i whamawhan whana ma whamaise, ia i lato uma, o e sa pele le nei whai whi au ngā, i le ngā ruenga le atua. Ia ma le upu fola ma le upu ti mai, o le fionga ia le atua. Whamaise, ia ma tāwhi mala le whainga malanga i le sunga le whawhengainga. O le patalo fatu ina i o te malo lo manu malo. Patalo fatu le sunga i autu mapu.
O le lupe fo isa whaalele le nei ainga le tele o tau sanga o mai I le so. Utumapu tapsoa taito. Ia. Aftai le tua I le ngāruenga. Whatasi o rua matina ma le ainga fo I le tele o tau sanga o mvai leo malo lo manu malo mai. Ia o lo o mwhai lava o na wha o ngā le tele o le to maibal so si o lo o iai. I isi ngāruenga o tātou tangata lau tele ma whalapa putonga. Ma le ngāruenga le tua. A bera foi ona whaatalo whatu le te mamatua malolo, manu malo, le sunga ia palala, ia whapea foi le tina le ainga ia Elsapeta, alo le tautua I le tua malona whinangalo. Ia mapu maia la ia I mauta, pe o tala rai masani o na tātou whaalongo ia I whamai, ia le au auna le ia ma le whamao, ni ulu whale mai le fia o lo wari. O le au auna, fia sa ili manuia, fia sa ili vi inga. I nā ulu whale atuia o I nā utau no nofu whatasi ma povi ma mamoe nei. Ai ma sau povi e kung viriviri, ma sau mamoe kung viriviri. Talo whatu, se o te mā malolo man malo, ya, le sunga le toina malolo man malo, ya ma mea tan yelu ma tina ma le faltua ma le no falo ma lo nga lui ia ma le to a te le lava ona ia uo fai fe au ma lo manu ma lo nei I mai le nga luenga po fe fo I lava le to vine sa auto nga lu ai ia dena ele mo fai lava ona na ma lo mai I na to finga ai le mo fai ona ave sele ma malu le tua ma nga luenga sa auto fatino o mai I le so se o lava foi po le ase lagi fasino lo to se fu au na le so fu nga lue ma le so fu to tua ele mo foi ona ave se ona fa o ma malu le tua sa fa o fui nai o to ya na tala le na ma le nga fa aftai o to tele le o fenga ruenga malo lo manu malo yo le nga isi mata upu mai si fo I ngā ruenga lo whatino le community. O tupua lau fili, ma lo le soifua Solomona le asi, atalo whatu le tātou por Colombe, o semitone. Atalo whatu I le uso whapelupele, o le telenga I aluatua, seumunu tafa, o le mo lau foi, manuia le tausanga foi lau fionga. Fa boy fo I se taimi e feilo I ai. Ia, ma fai fo ni tala o le tatu ainga ma mea sa tutupu I la fatia o sola. Ia e maise, o lau sau ma lau talitonunga. Na e le road show sa fatino I na sa nganga le wha. Sa nganga le wha. Sa ftala iailu atua semi. Po le fionga wha se mun tafa semi e pats le ua se ei nei le suafa luatua. Na umal whilo inga le nā. Whai mai le tala le a le sito ina o le tu malo. Wha malulu atu la auli ma fio me. Tau te a fio mai nei wa umona mātou tali atu I oe I le HRPP ma le nātou wha la wiloa. Ole I tu malo sa nganga le wha. E lango ina, le pālota ma le pātia, le HRPP ma le nātou sui. O leo sa ta mo e maina, tui sa, tasi pātea. Ia mana tua lao le nuu le nei. Ma le tu malo le nei, e a inga umutangata. E so toto, so tino, so pau. Io, a ano o tangata ma le ngafa e tasi. Ai whaate ia la auli. Ina wa umana ftalai ia loa tua semi e whaafeiloa ia le whaalawi loa le fast. Umana na sau mele upulena whai mai isi to ina mali lie o le afio anga nei ma le tu malo e lango ina ia le chapipi. O tau sisile le mena tupu le naso. Tas ia le tala le si to ina. Oi, talo fai. Ta ino ino. E le I tasi moe le to whama le whautanga. A le I tu malo ma le nuu le nei. I se HRPP ma so lato sui. Le ai. E se alto tali na whai.
e se le tali e le nu o le ne la fai. E na ofisiring ia la ia le luftalenga ia lua tu o whao la me ue whai mea tu la fwa i. Wa e to e sau ai mai lua tu ia ta. Savea na o sau ma lo tali tonunga. O le upu lea na tala no i eito ina le ai. O le upu moni a lea na whai o le tonu lea. Le ai ele a vea se whaatua tuanga. Ele HRPP pa ua tali foi. E se ale tali e isto i lelu. E se loa tali e to i da mātutua i e lalo. Ma o le ala le na o na o oso lo le valele ma o saulua ma lo u tali tonunga ma le whaatua tuanga. Ele foi i le nei tu malo. E manu malo nei i le whaatua tua i le atua Samoa o tas. I o le mea le na, o le taunu unga fo i le nā sāwa i ai. I le mamau tele o pānota, na malo ai a tangaloa tele, papali i poloa, nā vaenga. Ia, no se e mai le i le vaenga le, o le maari ia, e o le nei teimi o le tausinga fōu, ma lava i teimi o pānota, se yo o mai le teimi o le vesinga fo i lea i meo whamsnonga ma mea whapena. Au te mai tawina lava, le maari e fo i o sao alo matama whanau o le tunu, o tupu mai e o Samoa. Ni le ngate le tūpā o tāne, o li ia whapena fo i le tūpā o tina, i lo lātou sao i mea nei, o penga ta whailangi, ia ma lātou lava individual radios and YouTube channels ya ma fatino ia la tu ngarwe e ai la isi ala leo yo te no fo mo tilo la to te matua isasa lava ia le malo fo le ato se fululu masina talu do fatula mai e matua I fu e na le tio banata ngata ma fai upu leanga, ma tala leanga, I le fionga le tamaita I pare mia ma. Ma le, a maise lava I le fionga e lauli. Le sunga lauli e mali e toa. Ia ma tangata uma lava o le whātua tua I le tua Samoa. O tas, o te nofo I lava ma o mafu fau ma o ata fo I lea. I winga o nei tangata. A fai o whāsifulu tau sanga o te ta I nisi tangata le malo e peona I to ina leo o mawai atu nei. O te tau fo I lao na whai malu ia o le lava e wawa ai o lo o vevesi pe le tūlanga. I le to e mawhai le to ina na ngaia le whai ngā malo I se tūlanga mawalunga. The quality of the opposition is right there because of Tuila Epa himself as Tuila Epa. Al mela la wo ye nei. Auto sila ye from a perspective of a broadcaster and a journalist. Na tilo le iai. Ele o sato se anga ia le mela e fai. Na o le fa aleanga. Tau fa aleanga. Mea leanga o lo la umai. Wale o to iai la le quality o le mea tau o le anga o se malo. Ai na o le quality o le mea tau o le tau fa aleanga o le malo. No se bela upu leanga o lo lafu fo I di tangata mai. E whaanoa noa ia fo le mafu fau. Ia ai lisi tala fo I whaitalia e pule ale sa ngata lato. Ai e manino leima malama. I tu la fono mene yo fasalang. Ma lala fo lale na. Ua wawa ia tu isi tamali ma isi whale upolu ma o le tu pao tinam tu mai tai. Wa mi milo fo isi le tio. Ma whaasanga tau loa ma la tu channel. Isi la ia le tio. Ia, ona tu oi pele fa pena. Era ra tu oi pe fa pena. E mana ia e le mata, male nofo, male tilo. Ai se to ai ia toa I lunga au pa. Nei ai I lo lava tele tununga. Tau foi ona tanto fai male ava male fuafua. Wa uma le taimi o le toina. Mai te tau foi ona iai ia ne whau tautanga.
E va ai i se tulanga tu ava noa i le malo ua tu. Ana le fina ngalo i le atunu, e toi fo i mai fo. E toi fo i mai fo. Ia le HRPP, ai ua iso tangata. Mai o le fina ngalo fo i leo tangata. Ua umana sao noa te lai Samoa. O le lato fai unga lea. E ala i le tele o no foa e manu malo mai ai. O le mea moni lava le na. O le filifilinga ale atunu umatangata lau tele. Ai le o se filifilinga na fai e le malo. Na paule awala na fai e le wha amsinonga. O le wha mautu. O le pati e tele o na no foa na manu malo mai ai. E le whai ola e se whai numero le to tele o te ngata na palota. Por fias furu pasene na palota le chapipi. Le ai. E whai i le au whai o na foa e malo mai ai. Nā la o na tele fo i te ngata na palota e le chapipi. E sui sa tā mamoe. Ona o le tai toa wha, tai toa lima, tai toa ono sui o le chapipi. I te tono o le tu malo. Ai na o le tasi. Ia se sui o le whātua o le atua Samoa. Ia o le lātou fo i le nā metotia sa whai. A wane i tō tele ni sui e tā momoe. Leanga e spiliti e le pānota. O na manu ane e lea o se o seisi tangata e manu malo le mea lea. O le tō tele. O le no winga o le mea whalana lena whai atu e lava tui le epa i atu tau. Sui via tā momoe le nā vai tau. O e fili, fai sau tau tala. Ana u tau walo lofa e le pāti. Tau te lea mana na o, e tau valea mawhaia ina, se manu, e loto maulalo se si sui mawhapea mai. Ia, a mai li se sfuru afe, po se lima sfuru afe maa o si vatau sau, biki apua o e whaile pāti, ma le palo, te lofa le, i le toi ina, ne te ua tātou, whaia ina mai le, ona o le tō telo tātou sui, ali hei. Na fia tau wā oma. Na fia o oma. Nei se si na kea le toi ina, le se si na kea ile luma na i le pāti o le hero pipi. Nobody. They were worried about themselves, the individuals. They were all individuals. Na o le tangata tūto tasi whinau lava ia mō ia lava. Ai le whinau ina ia manu malo. Toi fo i mai le chapipi. Ia, ma se sui o le tu malo. O isi la sui o i tu malo, ia na whai ina nei. I lau wawai atu, ma isi leo a mata na utala noa tu fo i ai. Nātou te langlango ina le hero pipi. Whai mai. Wa le a mata na le toi to, tele nisi a nga i mai. Io. Wa tu alatangata la tau ia malu wa uma. O le fo o vava ai, o se le whainga malo. O se mea matautia le nā, au te whai atua ia. A wā ana whapea e le ata mai, le whaatatia ina o fuafuanga aluanu ma mawala huli, ma le whionga i le Sawhapito, ma i lātou uma sa lātou amatalia, ma whanau mai ei le pati whaatuatua le atua Samoa o tasi. E le ai ma se no fo e manu malo e masalu pena o le whaani no fo e malo mai oro, malo mai e le atinu, malo fo e malisa whapito, malo lauli. Na le wha, a le ale mele na tupu. E matautia. Ne la le na, tau na whai ma le fuafua. E le vava ai I whai ungo me nei ua tula I mai. Ai so ia tātou te tau whaaleanga I le malo. Tātou tū awanoa I le whina ngalo na whai o Samoa. Iwe, mai I lo utal tonunga le nā. I le baba I antu I tau sanga o le tau ina ma mele o iai. O le tele o le au tutuafi ma le au tau whaaleanga I le malo. E o mele teimi e matua le mawhai
ele malosi o le toina. Ona toe tūlai pea, e whaatau tutu le malosi o le malo o iei nei. Leanga o lo ua iai, le whaamrianga, mo le tofinga, te tai Samoa. Anyway, slowly and sure, the government will win respect and momentum to move forward in a very powerful, meaningful way, with a lot of support. E lo toi mia, ai tongi lo marisolo o le toina le istemi. Wa lava lea, ua vai, ua le lava finau, na o le tau whaoso ni istanga to iai. Wala mena vai, ana tau le lei, tau te malo mai le pano, tale ma le mea le na vai. O le tau alo lofa na i le toina, o le tau alo lofa le na i le pati, o le tau alo lofa moni le na i a Samoa. Ai pei fōringa mai. They were all individualistic. Finaua oe mo oe. Ili nisi na ole e nofua ina ile. Nofua ina ile na tu whaafale tuime. Lei mo se si alu tua i lo lana i tumalo. E o atu laua fo i mai ei ia. Savalinga voi. Pea tatu toe fo i nei tua mo tata i tua. I le ala na fati. Le ala na asa mai ai. Ia le whainga malo o lo ue nei. Nala na, se whaau tuanga ma se tua lalo. Ale tangata o fast furu tau sanga. O whaia le ngā ruenga le nei. Ina i alofangia. Alofangia. Tātou wawa fo i le malo. Mo i o laua i a te tau le na. O lau lava le nā ia tau. Le mai tau ma le whaalongo le tunu, o le sila ma le. Ma wawai, e tāsi ala le whaalongo le tunu. O tau anei o lo tutuina le afi ma o tau tau mu whai e whaaleanga. Sita ma i ta i pāle mia. Ma le malo fau. O lele pepe mea whaato a matana tutolo. Mena ilo kouke le alolofa. Tau te whātua tō pēr, ma sasa pēr le nā solo whanua, ua matua mate ma pē. Ai whai rawa. Kako e kaska ko pese sali, te mo kua mari kire o kou mo kou winga se. Kou winga. O le sia fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se ki a Radio Samoa. Tasilima i vatolu a mo. Radio Samoa.
foi pese te mai tai o whai ngoina o le Shanaland whaalongo from Dr. Ron Productions in the day for ia wauri o le asto na i na uatoe. Lima minute o na tale o le tu lai lua. O tau sa ili atu Salvador e whaisi tātou tala ma le tātou company whātou ta wale ia ma le vaenga le nā le tātou whale ta wale lea o whai ngoina nei o le Car for You. Le sunga i le lipule, ia whapea fo i leo whaingalwenga, ia mani, ia whapea fo i le tamai ta i atala. E leo maulas tātou wa wano, o lana winga la, o le Car for You, e te maua i le lātou telefoni le nei le se tongi o walu salau, lua fitu wha iwa o no walu. O walu salau, lua fitu wha iwa o no walu. Ia matala noa i le tamalo o Rick the Man, ia po le sunga fo ia mani, ia po le tua fine ia tala. A leo le nā, e mana ia i le utou a ngai o i le nātou tuatusi o le lua se lau iwa walu se ia o i le tolu se lau a wā o le whalata wale le nā watu whātasi a lātou loto ai lua ina ia mawhai o na whai ngofie leanga wa whaisi tele o tā wale le māta ngofie ia e whātau wese tā wale ma whiwhilis tā wale lei mō le ainga i le nei fwoi vai teimi o le tausanga o le whataro whatu leo so ai ese taua ia whape nā fwoi Felice Ioane ia whape fwoi se fulutasi ma laki ane te lea to tele se salu Paulo malo le soifua manuia ia po le sunga fwoi ia pale so whatalo whatu i le uso ia kueva leota ia pa si vaenga lea msalo taunu ulau tau pusa vai to fine ia selu selu o ia i fefo Australia mole ia na mole te mai a lefu fatalo fatu ia lefu ia mo su to fo ia inga Sydney Australia ia ono sai mai msalo po le sungfua ia na mo atu leo sisi tala ia male numera on le tracking code mo le pusa vai a loutou a inga whapena fwoi le uso ia kueva le ota. Ia, e watu le whamalo ma le whaftai le tōtele o le tātou a inga ma le atunuu e tau ma mawha le vai o le kalapu o le vai o le ola. Tau ua tele mo le sida fia e le atunuu. Po le alawa le tele o ngaselo o ngasol salo mari keimiringei. O le tausia lava o lo suifua maloloina. O le tele o tau mawha. O le mafu anga fo i le nā. O le tele o mai, e o mai le tino, a o le tuso o le vai taula le nei lea sa fai ei malo longa o le kirisi masi ma le tausanga fau, o le vai tau o le tau mafa, o le ai ngei koe kiki ange suli miunke koe ai, ia o le inu, e whapena, ia so uma teimi uma, a mai se o tulanga fo le o le vavao le koviti o le lefe o ai tele, ia manonofo ai le fale, o le nonofo ama a ai i teimi uma. O ne ngalo ia te oe, le vai whale natura, le vai o leola, so soani ngase ngase le fatu, toto mawalunga, o le sela, ia whapea foi, ngase ngase le toi wha leia. O totonga o ngaonga ni peo na iele fatu ngao, kidney, o le liver, o le ngase ngase le ate, ia whapea foi, ngase ngase ia masani ia i tātou, o le mea o le suka, ia po le diabetes ia e maise ala le kama fo le ka o le stumba o matua o ia po nga ivi o oile ti nga o so ongo po na ivi ia fa pena fo ia me o maso matulanga fa pena tua ua tau au se yo o yo sui la palapa o yo tuli ia matuli lima me o mafa pena o ne ngalo le vai o leola te bawale o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu, walawi loa nā numera e te loa, o le vai o leola. A ia tātou whale o loa, tātou whale o loa, te tele leo iai, le fionga sa oli, ia tuala tau wā tino tau pa u, malwhaltua ia peka. I nā il sfumale tolu Lappington Road i Otara. Sfumale tolu Lappington Road i Otara, nā fo i te tala le so, tua ele i ea se teimi o tau fia, nā o le asu kirisi masia, ma le tausanga fau na tau fia i le tātou ki liva ma le tātou vai. Aia sa te tala rawa whale o loa le nā. A ngā i nā, sfumare tolu Lappington Road, le fionga ia tuala, tau wā tino, tau pa u, ia whapea fo i le whalitua ia peka.
Mo o taula na I o tara, nga I papa toe o nisi o mangele fa pena o tahuhu, fa solo ma I ai ma OEGI Glenn Innes, ia fa pe fo I Pam Muir, ma isi no fo ngatule na nga I Mount Wellington, ia fa pe fo I papa toe, a o tau umala ia amata mai takanini, Hamiltone, fa solo ma I fo I Papakura, nga I fo la I le numera luas fo ma le lua, Templeton Place, watch my lips, Templeton Place, a place be alive, spelanga fo le temple, fa pi ilo I mo le T-O-N, be alive, spelanga ole malu malu. Luas fo ma le lua, Templeton Place, I Manurewa, Glendon, Alo ia il tu fine ia Maria, fa pe foi lo so ia Iosia, te mai ta io Marita sawanga ia male pule la ole faleolole na ia le tina matu ia Sella Brown, ia fa tali mai ia te oe, ia a fai te mli watu mo le vai le ola. Ia le na le vo ia mo le tatu vai avoka o tau mai. Avoka so soni fo isi vai nga ese ta u tele tonu to tonga le tangata tulou. Ia fai ona vai mama ai le tele o le oto matulanga fa le tonu matinga faingata I tonu le tino le tangata. Ona mafua mai o tau mafa la sa vai avoka ia po sa vai fo I ole ai wal tato label o to sisi la da ia le ngo sa ve malona ainga male telefoni ia fa pena fo I le vai le ola ia o to si le fia le ia o to tele isi mau au fia feola le na wa na to wo ma so na fai tu vai te wo ngase tu vai ma sisi ia na ta valea tu fu le vai le ainga wa tau sanga o fai le nei ainga ia le na o lo tasi lu I fa fitu iva lo fitu maliu mai ta malu atu lefu mo su to ainga sidi salo le aso fu le vas fo ia ona tilo le vai mata asiata fatalo fatu le usi Yeremia ia va pe foi Felicia Ioane sa salu Paulo ia malo faftai ile ma futo mai fo ile o nanga mala tu fatalo fatu le tina ia Billy dai Calvert malo so vo Billy but real to some fo ia to emosio ainga le tina I malas en manu alo so real to some fo ia fa pe fo tina ia tala leu talo fatu tatu por kalame ia mo to uma tina lava o le tanto o tunu o lo o la to fa ngai na le nei o nanga fa to wa ia o mfai ona to fa si ai lo to malos talo fatu ile to fine ia kalala malos fu kalala ia te oi mo to wanga nai Winthorpe ia we love to some fo fa mo sa we fo oi mo to wanga ia matulanga sa ole aso fo ia dafi ia ma masalo po le so o lo o fatino ai ia le toe le falla singa ma toe saudinga fo o se tasi fo o woma mai sa avea ba fai pule o le tofi o le tu malo vai singano numero 2 le fionga ia tapu sa tele mokeni e Sarah fa manava le tua na luenga le vai asu no si ma vai atu nei ina ua ta ape fo le fono tele ma fa mai ai ia le pae inga lona sifuma le ono o le panemene o Samoa ia ma lolo ai le tofi fai pule o lona I tu malo I le whainga panota na si ma vai atu nei ia ma o na la ua moli atu lona sa malona tino maliu I Samoa ia mo na toe sauninga I lona ainga I moso I foi le nganga whaaloalo tele ia moli atu waifa mai senga le nganta I lona au ainga o vea foi masa o le ainga le suafa tapu sa tele tono o le hawhioanga o sa taua ma le tu malo o le vaisingano ia e whapea foi I lona ainga I vai moso moli atu ai ia wha mai senga wha mawhanwhananga le ngata I nai o mātou uso foi mainga I le telenga tuilangi si pele
o vea foi ma fa sino o fa sinonga fo mo swafa ia fa pena fo ina yo matu tua fa fine ya Rexy ia fa pe fo ine Tina ia male lo le ainga le uso le fifi au ia tala fa pe fo le uso ya pilisi ia male totelo ilanto ia fa moise le ngango le tua i le to esea malana vala au pa ia ile nei fo i tamali i o lo to ainga le uso matua le fionga i le tapsa tele ia po le fionga fo i le aloli ia fa moise i le tua ia fa pena fo i ona au ainga e fia ngafa mau lunga wa ia le malu male mamea malo la fale na to es le usoli i fa pe fo i sale li i fa malu i to tu save lu ia fa pe fo le to singa va tele le un muenga i ona ainga mo na ngafa mau lunga i le fanga ma fale as la mo le toi fa mai senga foi e le ngata le tina ia fa mele fa pe foi i le fanga fa pe foi le fionga le swafa ia le malu ta fau ia avia fa pe foi ia le fionga le swafa ia le malu le mamea faiva avia ma le fretua ia me sepa i kalestete ia me se foi ia le fionga i le toto ali po le fionga foi le usoli ia tofilau upu a lea ngā upu ia ma siona foi au ainga ia ma le lo o le totele o le malu lau tele o lau tō ainga ia ona ua wala au foi le tua se tasi toa manu o lau tō ainga ia sa tauina le taua ma vea foi matofi o le itu malo i le isi ona itu malo ia ai o le fina ngalo leo le tua o le ti ai le seua, o le mua e le fuatia, o le tau e velo le maninoa, o le maa fo i tongi whaatotoa i le moana, o le tae le apuia, ma le whana, ma le pulu whana, e le arofia. Ioe, o le fina ngalo whaito tasi, le tua e whati le moto, whai fo i le pula, o na whaatawhea leo pulu i le vai. Ia, talofa i ainga, wome masani, ia, le tua lea fo i te bali i malea toa i ana ngā luenga lele i malona uinga tau safia, malona uinga whaata mali i e le si iso pēla ngona fo i sona leo i le tele o taimi talo fatu i o kapekta vai ngafa talo fatu i le tabamatua e a vai pua whapea fo i a lona au ainga manu i alawa li tau sangafou na i a woi o le whale mai ma le whale o tangata mātutua i mangele ya fatalo fatul tato porklame family atul tau sing fo ya tau le mfo na fa ngaloina ma se fo le tama tua ya tolonga taua ya ma le tausi o tau tinam tama matua o mole tunu ele mafai ona fa ngaloina la tato na ye tato fa sisi langa ya 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
iwa tolu amo. Let me walk through paradise with you, Lord. Take my hand and lead me there. All my earthly treasures I will gladly give. Teach me how to love and how to share. Greed and lust and vanity were mine, Lord. Then I found your
I le lua felua sumalua o le amawhai e mātua ma i lātou e waaia whanau o na whaitui pui o le COVID-19 maleiva. O whanau i le vao le limanga i le sfultasi tu sanga le mātutua. O nisi tamaiti e mamaiti ngā ina pe a mau e le COVID-19 maleiva. Ma o le whai au tui pui o se awala sili lea e pui ai i lātou. Whaavanoa se taimi le nei tau mawhanawhana i sa ili ai whaamatalanga ma whautuanga e whai ai sau whai unga tala whea ngai molo walo. Tanga i ane i le covid19.gov.nz/tamariki pe wala au le healthline i le o walu se lau, lua walu, lua iwa, lua ono, mō nisi whaamatalanga. O e whaafonga pēle tautua mo oil se ufonga o Samoa, Radio Samoa, lima i watolu a moe au kilani. E na ua luas fulu ma le lua minuta o le wa te ai nei i a le tu la e lua. Ha me moe alo manuia tiu te mawhaiva ano whilima lo whiangai ma le tunu ure nei fui vai teimi o le auli i le talo le tau i au kilani nei mora sila fia e atu nuu mamau o le ole utala no atu nei i le tae au i Seattle, Washington i le fionga i a leota tavu i Peter Strickland. Na ta wai o se teimi mua le nei le talafa solopito Seattle, Tacoma, Washington. E le matua i tau ti o le mafia fia o le aisa ma le kiona le teimi le nei. Fa i o le malulu i a whapenafo i le tele o ti munga ma le malolosi o matangi tele i na tapunia i anisi o pisinisi ma fale o loa. Ia, ma atina e, ono le tulanga lo, ia le talo le tau. Ele na o le no whanga la le na, ia e whapenafo inisi no whanga le stete o Amerika, awa o le vaitimi tonu le nei o le latu tau marulu. Le aso na nafi ma talatu na nafi, ua matua i mawalunga ia le mea no o iai ia le vevela tele o le ea i New Zealand nei, mai o le a wha au pea. O na wha wau o le tūlanga o le malosi o le tala o le vevela o le tala o le tau. Ia, nana, telefo i tātou, ia e mama i e le mea, o le tino i o le Samoa o Masani, i Samoa o le fefeu le pa o le mea le vevela o le la. O tātou Masani le o i tua, ma whaatino ngā luenga, ma afu ai ma toi foi mai. Ia le wala o mai i New Zealand. Ia ua peu ua tau le masani tele tātou le whaatino nā mea i le mea le whaala. E masangi ara le parangi la kou i le whaala? Au tātou, e le masangi kere i le mea ngaure. Ai se si mai, ia ma whapena foi o nā mantu i le whautuanga. Ono tangata mali liu i le sami ma le matawhanga talu mai o na whaatino i a tūlanga o aso malolo, ma malolo ngā lea tunu, malolo fo i ngā ruenga. Io le whautuanga, io e. So se matawhanga po o se vaitawhi lava, wa oma o na whapipi ia i lea tunu unei. E le matanga ruenga o le saunga le mu. E a meo whailoilo. O whailoilo fo i nei e mwhaiona e lo o whele i tua i le au e tawhi malosi e le au. Ma tutu i ai fu a ele te tau o na a whea maasia pe ta ele fu i pe hanga i ai ia ni whiau singa. Aile ai, ele e ma whailawa. Tātou te fia tofo i le mea tau le oti. Man mea tau le mea le whalawe lawe. Nā le mea le ina whai. E ngā lola i le ngamiki i a koe le au. I ngā lue e mai le lo. Wala au mai le fiola. Ia le se mea whai. A le si mea la le na, mana tua, o le toa tele o tātou, we fifia tele o i le matawhanga. E ma kua whai i pāki mai ngunga. Ia ngoso lole o le whewhe o le stanga, ta puna i whalo i le mele matua malolosi e ia ngalu ma le au. Ia whiwa koe apaka. A wafo i o laua whaasua a vale pau. Ua panic, ua popole fo lele. Ia o tau mawhai nei e sau a ngā i e whawhito ai le au. Ia e whiwa lai a paka ua le mawhai le malosi tele le au. Aua e te whaatau tā i le au. Ia upu masani nā le atunu, whaatawhea ma le au. Ai whalongo kua le mawhai, ia whaupe upea ma tawhe le au, e ia le mea toa i le au. Ia o na mawhai la ia le a ua le wha mai mawailo malosi lo whalongo kufo le leo rawa avea o e maro kofio o mayuka. Tautua nā, o nai whautuanga a whaatau waa, e whai atu le lofa. Ina ia awane i aini whawhi tauli, mani whaalawe lawe tupu mai nei teimi o aso malolo, maso fia
tātou te le mana mia. O mai wha anua nuanga, i o tātou ainga, am tango le nei tau sanga. Ia ona whapena leo na le mawai, ia se amatanga o tau sanga le lei, i o tātou ainga. Whai le ofu whaola, whai le ofu whaola, ma tā e ele latalatane i le mea iei i le au whaola, life savers, tūlanga na e taunu. E whatalo whatu i le uso e whasau, ia ma le tuafina whanimo, i nā e le Alisa's Polynesian or Pacific Fashion i Henderson, ia, o le whale le nā, o nā tū tāpina i nai. Ia la e mātango fia le nei o lo wha au le lei atua, ia kusape le isa kupe fo le kanga. Ai aka au le lei ai la e ia mofa. E alo whangi e fo o e kangaka. Me e kalwisi kamanga le. Ma ngai o longa la e ia o waku aere o whakaua si sanga. Tone vaira o mea le whakaua. Ia, le nā, ma lo... whaasau ma whaanimo ma le no whaalo ma lai ngā li ma le nā fo i tau ma whainga o i nā fo le si no whaanga i nā Henderson le ma whaiona e misi Great South Road i le taulanga whaatau i luma lava Great North Road e te wawa ai e tasi le whale te lelea pe asau mai lunga Glendina Great North Road tasi le whale le nālo mo wale tātou vai o le hola e ma le tātou vai avoka whai e malau su e malau of ia le nāla, ia, a inga sua ia, ia va perfo i sioka veni iuli, o vau lalo milo tala taina, o i la tau la i o leo lo vala au mai le numero e mawaile vai, vala au mai i le olu atasi, lua iwa fa fitu iwa lua fitu, olu atasi, lua iwa fa fitu iwa lua fitu, ia o le... Numera na tango e tusi wha lei lalo. E mawai lau vai, pa e walau mai ia tau. Ole, masona sei mawatu nei, na o tala noa tua i le whionga i le li i Minstown. Ole, matanga ruanga o whaatoanga, whapea fo i whainga whaiva maisi a tina e le lei mo tau mawha le atunu i Samoa. Le sunga lauli e le Maria Toa, polota i vau le watea Fossi Schmidt. O le tala mai, manisi leo matu te tala no atu i Samoa. E mese fo i a sui o le radio Samoa i a pia. O le tofine a vai maina, vapea fo i a maina vai. Vapea fo i a le fionga lalo ring, al mana. Au tanga vai a tipi, au tanga vai a tumuru vau. Le mata uti o whaato anga ia wo o ne i ai, ia i tu malo uma. Lang ta si ai i tu malo. Whai o le talo, o le whai o le taamu, whala au aina, whala au taumawhamata, whala au whaisua, me oma whapena. Whamai e matautia, ia le whainga ne min starlife, hai e nei tu malo. Langu tasia uma, maua le whaasavalia fo i pe, a fisi nisi ma sa pai, ai whaasavali nisi le ai. Tu sape i tu malo lo te le tasi le miliona a leua a mata atu sina vaenga tupe. Ai le o tu ua ai le lato polo misi ma le anavatau sa whaalawi loha. O le a sa sa atu le manuia i tu malo e whaatino ai lava a lato lava a tu langa fo leo o hati na ese. A wau le tiuta leo man matafa ioi o le matanga albenga o whaatu anga mawhainga whaiva ma ano man fas. Ia lava tau mafa i to tonu o le atunuu. Aua lava ne i fia ai se Samoa. Aua ne i fia a ai ma ngā lala le atunuu. A o mai la ni whaalawe lave ma tu ia fo i lea pei o na iai ia le lenga whaalanga i nei le tātou talo. Ia po nisi fo i whawhita au le pe o le onge i munga la pe o le whaaleanga ina fo i o ngātai whale a maise o lo longa ma tūlanga o a whāma matangi ma losi a o lo o lava pea tau mawha i le atunu wha i o tau mawha e ave i atunu ma mao a wā i atu pe maua le atunu
Ma toi fo i atu i te tonu o tātou au whai whātu anga. A ia lava pēr tau mawha e to toe i te tonu o lea tunuu i le tau sanga atoa. Mai lea taimi i lea taimi. O le mea matau tia la le nā leo o tūlai mai nei. E lei atoa se tau sanga talu o na whaavae le mano. Ioe. A o lea ua wawa ai nei tangata i le fua o mea nei o le lingi ma sa mai e le whainga malo fong. Ia le mea nai. Tātou te pāti patia i fōi. Nei tai fou o tūlai mai o le talu fou. Ai e fou le tele o whaipule ma minsta lango le kabineta. Ai o lawi a mea. Ioe. O matua i lawi a lava o tangata iu o mai tonu. Mai tau e fou ni tātou tuu a vanoa. Ma pāti patia whaiva o le whainga malo fou. A o sanga i ane ai o le tai la tūte. Momolia le tofa, momoli le sa vali whaatino me umana la tū fola mai. Na ia manuia Samoa atoa. A walu tantonunga le sa iei nei. Ele i whape nā le fast food tau sanga o tōna i atu. Sa to o tele e o lava i whaipule o le hero pipi. Lea na o lātu mutua i whaiti o ina. Le leanga o lātu awala. Leanga o lātu whātu anga. Awala ngā lue. O le swavai, o le paipa. O le talingalu. O le eletise. Ala mea na whai e ista ngata ia na lātu iai. O le whainga malo. Sa lātu langlango ina. I le nā telo tau sanga o tūna i atu. Tali lava la o iai. Ioi, alfasili le nā. Le u tau whaafonga atu nei. Ia o se tau mawhainga le lei. Te tau na whaafia ina uma Samoa. Ma lātou tāpua ia whaiva le whainga malo fau. Ina ia manuia whaatasi uma. Awa, au tau silasila iei pēa o nei na toi au talu mo ilunga me nei. O na au tau silafia lea. Tele tu la fono na whaatino ina ia manuia ai na o se vaenga o tangata e pipii malalata o lātou pau. Ie na taitai ma iai le pule ma le paua ma le malosi anga atoa o le malo sa iai. Ai a istangata. E o e whaatutu ma tilo i teile sami ma valiano uma. E mana ia mo lo silafia. Nā matana suinga mali e ilo ma fau ma lau fautanga o lau tō whā menino ma le tō whā alu ma mau. Ina ia tātou tuu a wanoa. Te o mai foi. Nei ta mali ma nei alo le atunuu. Se i tau wha foi ma toe tata mai i le mō le ala. Ia le sāfo lau o Samoa. Koi ki la wha. Koi ki haka ko kuai. I upu ai tau te whara. Ia toi titi lewa. Ia le lofo le tua. Na ia la vea i ei Samoa. E tau wala mai. I fi naunga. A le fo i tu. Ma le whaamsinonga. Wa i la tau o e tausi le whaavae o Samoa e ala i le whaia o le whaai unga amiotonu. Se manu, pēr na le pipi i nei i le whaamsinonga. E whai mai ai ia nisi o tali i fesili ma le malama, ma le manino, ma le mautonu sa o mai. Se manu e o mai le teimile nei. Ua tau Samoa. Tātou te le mana o mia nā mea. Tātou te le mana o mia. Luas fulminuto na tāle o le tūlai. Tolu o le so, o le tā o le whā. Ia, o le apoto ai mori futi afu e tas. O le awhilo ai o le ainga. O le whātua i le atua Samoa o tas. I New Sila atoa. Maukilani nei. E atoa i le tasi le tausanga. Talu na apa mai ia le fionga lauli. Ma le fionga le sa fa pito fa perfoi le fionga ia olofiti va ai ma le tlenga. Ia so alo. Famwina Wayne Fong. O fai pula sinia ma wa vea foi o se pale mia. A vea foi o se su tai fono. O nisi o min stau le kabineta.
I alo matama whanau o Samoa lo alala mpapa au I fafo. Ina I alo whangia atu lo lātou tau mawhainga. Ma lo lātou wha moe moe. Ina ua savali ese mai le whainga mā loa tu le epa. Ai wha tu ina ai le ingoa le pāti u wha uwhai. Wha atua I le atua Samoa ua tas. Ia wao ila le pepe mea mea. Pepe mea. Eli ato se valu masina talu na whatu. Le nā whainga malo. Ai suipi le whainga palota. O le totoa tangata. O le matua I totoa tangata. Nā tau whaia le mea lea. Mau te loa foi. O le mafu angale nā. E lai o na matua I tō mai. Ia le to ina o tui le epa. Ma e langolango ina le HRPP. O lo lato si le fia le lei. Na ia iai le mea te le lava na sasi I le vale. Te iai le mea te le lava na sasi I le vale. Wa lato mau nei le malosi anga o le pawa lea. Ai leo I tua o lato I tu maloe. Ave le sa vali mata la I le fe au. Ale me monia, iri I toe mana na o. Toe whaini tala inga. Mo lātu tali tonu ma le mauti noa. Iri toe mana o mia ni campaign ma le toe o, ni tangata mo ni nuu mo ni mea whapena. Wa lea, mo nai se le ni tufa mo mea whapena. Ia wa lava lea. Ele I lava le lātu tāpenanga. Lua, na matua I vaaito ele mawa lalo, ele mawhai e sisi malosi anga, ona toi whaato I lalo I lato. Wa malosi tele, wa maloro si maa, o si maa le karika, o le mele na. Io, ele I se eila utala na vantu ya toe. E tai tutusa le leia ma le mea na tupu le mātou nuu I sa fotu. Ina ua whaia, ele tuputonga, mana au tau. Ma whaata oto ai le maa tele. Ma whai atu ia sa fotu e o mai e fuli le maa le ale ma whai ma le o atu tae ao. I le maa losi o tonga sa iei le nawa I tau. Na tali tonu le lei tala I whai. E le ma whai o na fuli le maa. O kase maa. Tō wawai le maa la I koi. Lale mea na whai tuna ma whata ma le tama ulu masui. Ne ana mau ai foi ma whalu penga le nuu le nei. No I tai. Na matua I lau mai le whanga pusi o le mea le ponge o le fee ma funga usi ma mea uma whapena. Yoe, na minoi ai le maa le whapena o maa le mea na minoi ai loa. Ma le malusi anga ma le pawa. Dea sa atu le epa ma le hero pipi. Na I mea whaatau waa na whai e le atua. Ai minoi lo I fafo ma ofisa o le malo. Minoi I fafo. Whapena le minoi ngole maale. Ea na o mai loa le tupu o tonga o talofa I matilu tilo. Mana au tau. E matua I ofo le totoa tangata ia na fulia le maale. Ai lei loa. Na fuli e mea o tamai mea foi o fi ngota le tai. Fi ngota le sami. Le whaatau waa. Na. E whapena le anganga le atua. E ngā ioi a wala ese e le mawhai o na wha matalaina o le misterio. The Spirit of God works in mysterious ways. And that's exactly how the general election turned out for Tulepa and HRPP. It's very similar to that big, huge stone that was set up in our village in Safotu by the king of Tonga during the time of his reign with many, many big, powerful men. Yep. Lena, se fata oto whaingo fie lena male malie. E te nofo mai to oto to tau e io ma fo fonga o ka fifi le bukau ki o ngai mea. Pa lava. Pilo tam fusu voile le mai.
pāni niva matua i le iloa pupula. Wa uma mai aisa ma uma mai mawai lomi kua ua koe whaelunga e kifa. Ngai kalamari e ngai whaiako ai makua ngingiva ia manginge fuai channel iskangaka. Lelei, o la kaku ue kare pese. Wa fiu e so atu ia le car for you, ele mo full car for you. Ele nei asto na ia mna tua le la tu telefoni o le ovalu salau, lolo fitu fa aiva ono valu, ovalu salau lolo fitu fa aiva ono valu. O e tale pese le fa mnui atu wai. I le tua ia te oe mau ngaru e ngaro fai le nei aso, ia fa pena foi ia i la tau lo o i lungo le ala tele, ina ia fai malie e lo sa. Ia, maua le saunga le mū, la fa malu pe a lofo le tātu matai e le tu. Le siri se ia o e le sa patsi a tai au. Ia mangaru e ngafai foi o rewa yasu. To a singing of the bone bell, Taylor to white and la ale no all la awe suamari be a suka mai pite lo to puane ya pia to tonu ole pare mai see my darling John boy see that Sole. Mahiri longa luenga. Angale yeri le radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo.
O e whafonga pe le tutua mo oe le si whanga o Samoa, le geni o Samoa, sfun lima i watonu a mo iau kilani. Ia ma Savea pestai no to iwa minute ona tale o le tu la e tolu le nei fo ia wuli o le astonai. Ia ma le wha mo moe lo manuia oe ma lo ainga, ia me se fo i malo longa le wha iungo le nei vai aso, fatalo fatu i le tua fine ia Kaila Havili, mai na in Brisbane, ma lo le sui fo manuia, ia le tau sing fo ia te oe ma si o ainga. Now, John Mesake, my dear friend from Compton in California, LA, malo se fo manuia whaftai, ma futa mai ia ma whamnia tfone tausang fo ia te oe malo ainga. Stala whano noa, ia ma ua fo i ma sa ua le vā, le tu ua le ma lo i le fionga ia ili. Ana, waisingano o se whaletua fo i o se tasi o wōma mai, mai lo mātou nuu i sa fotu sa onga whaatasi mai lātou i Universite i Amerika. Ia, ma ua nanofo i lava ma tautua fo i o lātou ainga ma le kalesia i le stete o Amerika, o Salt Lake City, Utah. Mo le tuai wha mai senga, ia ma lo whaanga, wha mawhanwhananga le tua. Ia no le walaupa ia le tua i le fionga i le whaltua. Ia, ili ana vaisingano. Ia, whamaise le tua. Ia, te oile uso, whapea fo le whanau ma ainga, wo me masani. Ia, ma whatalo whatu e fo le sunga ia fia ne ria, mana i o tātou uso, sa tātou onga ma whaifoi mea whatasi, ma whawhifia i le telo tau sanga o Mawai. I le Polynesian Culture Center at the Brigham Young University Hawaii campus. I la ie. Avea nai le uso ia Malolo, Brent Malolo, le uso ia Oddly Right, ia maleto a tele o le anoa noa. O nisi ua whai, ia le lātou whainga malanga anga i lunga i Canada, ma Alaska, ia maisi stete o le malo tele o Amerika. Alo ma whai ona maua tātou whasota inga on le tūlanga tele vavave nei vai taimi ele ngata i le itio, whapena fo i upenga ta whai langi o telefoni ma i meli ma le Zoom. Ia, alofa te lea tu mautou ainga. Maan malama le lei le tūlanga sa iei Salt Lake City, Utah, le aso adinafi. Se fulu wafe ta ngata i le aso e tasi to a iwa maali liu. O se matua i mea matautia le na. I le stete to tasi lava Salt Lake City, Utah. Se fulu wafe munu tupu la tau na maua le aso adinafi. New cases ai to o iwa ta ngata na maali liu wai. E o i ta maiti whaasolo i fo i lalo le tupu langa te la vau. Ia, stala whaano noa le nā, ia, tātu sia lo man wio tātu waingo masaunga le mū, le tō tele o tātu waingo lo lalampapa au, i le stete o Salt Lake City, Utah, i Amerika. Ia whapia nā fo isi stete o lo tō tele o tātu tangata, o no piai mama no fwai. Ua toi ono minute ona tāle o le i tū la e tolu, e le whamboe moe tāle i tū la e tolu. Ona tātou tau ma vai lea. Ia, ma odo nisi fo i o tūtuangia le ma alofia o le afia finei. Ai, e tā ua tele ia le sila fia le tanu. Wa le neiva i asu atua, o lo pisa i lava i le toi whaafo i mai o le valele. A sa mo i le finaunga lalo o whainei. O le tasi a le tala le minista. Whapia na fo i le kabineta ma le fionga le tamaita i pāremia. Sorry, Tui, no, we're not bringing back. We have broken the contract. E iei fo i lava e ngai contra i o le tulanga lea. Pe counter i fo. O whetusia i ngā ialo ia o mawhauwhaunga na whale tula whono i whinauai. Ia e lea o ni vale mea lai iei Samoa. O lau i a fo i o lea tunu. O tama a whanau o Samoa. Wa leva na awa uina ma mawa lunga o la o tofinga ma le awa uina i le tula whono. E tali atu ai, ma tau fia i lola i le te le o sesi tupe tātou te tongi ina muri atu. I le wha vale tele o mea na whai e lea kon kalate. Tu sal kon kalake whasioka ngaka. It's a killer's contract. Na fire with a purpose in mind to defeat
the new government when they step foot in. O le mea lava na whai na i matua parai lai ai i le malo fau pe a se e mai e whaatino mea leo. Ia leo mai. O le matua this contract was a trap that was set as a killer contract. Mo ia lau tala. O se konkala te whasio tangata ina i matua pongi sa mamatua pipili ai le malo. Matau aso. I le tue me whai untoi minoi. Nena? Ia, mo i la tau o walau mai pe le tūlanga le vai, o le ola, o lua fitu, toi whawhanga tasi, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Vai asa whau te tala tātou wala waa, ia ma whapena fōi o na toe mwhai o na lafo ina tātou pusa whangu i so se vaenga, ma so se tuli manu o le larulangi. Pau ana numero te whalau mai, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Atalo whatu i lo uso, i alofi pō, ali a whakasi, o se tasi fo i uso whaavae o le tātou, mawhtanga le na o le ainga o le whatuatua i le atua Samoa New Zealand Supporters Group. Ia, mo le molo malosi, ia, me se fo i sui fono uma, ta iai le amatanga. Ia, o mai lava i le so, o lo o iai pea. Ia, o le tala le na, ia, o le ulu whao le tunu Samoa uma, mua, i le maota o Samoa, i le aua uline i le tau le tū lai wha. Ia, o le ama o le wha whido inga, o le atoanga o le tasi le tausanga, talu o na wha tū, ia ma wha vai, ia le ainga wha tua i le tua Samoa o tasi, i tu tonu o au ki lani New Zealand, i le maota o Samoa i Mangele. Ia, o na wha pele o se tali, alofa mai le tua vai lua tusa su tātou munuia te atu lau tau soifua i le sapati a tai ao, le upu fola i a mana. Wapenao na toi whafo i le vi inga i le tua ma le whaftai. Ona o mea le rei uma wana i a whaia mo oe maa uma i tātou alana whanau ang sala. I le nei lalo langi le tu mau. O lona alofa i mulmuni ta i pea, ma tū i matangi olo, ma whaatafa i ao vale, ma ave se ai le matui ma le mangao ma le maa whaalawe au tele ni whanoaita ma whaapele a Samoa. Ia ma ave se ai tangu tungutu o le ala i lo tau soifua ngalue ma le soifua tautua. Le soifua au auna. Ia ai mangalo se leo le au auna le fiafi. Suanga le vatele, te tele pesenga e matua i leo, ia vatele i lo finangalo. Ia va telefo i le to whamanino i lau fiong. Ia va pia fo i le lo Samoa. Au te whatuatua ma o malu. Masulu atu ma to ele i lau titi whaitama. E mangalo ai se leo. Ma uti wai i tulu inga e fia o Samoa. Ia, o a upua masua. E le longo le lei lau whalongo. Whafo i mai upu o Savea. Ai alo whangia le atua. Tātou tue whelua i fo i maalama o mua i le vai o sofau i le tātou polokalame masani. Tuli au pūpea. Savea ma le Tanoa Ava e te maua ai i a le sao. Ioe. Ia o le tala le ma le nganga whalalo. Au te tuua au tau se tasi o pese o whaingoi na leu soe Savea. Ana ua pau se mea o maua. Ia ai a vea iuta, e a fifi, ia manonoa, ma susunu e mu, ia alulona namu, ma manongi le lei, e osi ai le taulanga, ia whai ma taulanga, ma vi ia ai le tua. Lauto ona Savea pesta, fa soifu atu, ma le loftele lo tātou tunu, soifua. Whaape o na puniti o le la Wow le langi
O le timu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai maloi mata Fitilo fai sono Wa le tau ai lona loto Le uso e sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Lango na le fia ai Se fulu se nese I whaalawai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu A mui a la salo Wa file mulo na masalo salo Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua Mafia was so in the town langa ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no whaina E masa e sae O lava lava e le taina Puno masamali Le ai se upu e whai mai Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua Le uso e sauia, o le vai no lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua Ilo utau au e te mapua Mai e lea tua Samoa Ina ia pulea matai Aua o na sua whaua vai uia Tauna ngā fua le te te Ai manini la pao le matao le mai Ole a ano moni ua le toi ai ni matai Samoa Fava Elena Ele Tino A Oleana A Ietuna Tanoa Elena Ole Atuma Le Mania Mo Samoa
In this update, Australia continues to grapple with the latest wave of COVID-19 community cases. Victoria's recorded more than 51,309 deaths. 644 are in hospital, including 106 in intensive care. Health Minister Martin Foley acknowledges it's a high number of community infections. Having this realistic figure allows us to put more people in contact with the support they need and get them through this challenging time. New South Wales has just over 45,000 cases and 9 deaths. Tasmania more than 2,200. The Northern Territory 594 new cases. Life in the orange setting is yet to spark a business boom for Auckland's restaurants, bars and nightclubs. The president of Hospitality New Zealand's Auckland branch says New Year on the Viaduct was busy but flat compared with previous years. Jamie Freeman says at best businesses are operating at about 70%. There's a lot of businesses that won't have entertainment on this weekend because there's just not the people around for it. We're hoping towards the end of January that it will start coming back a bit more, but it's very slow at the moment. Firefighters continue to battle a huge blaze in the far north. 64 crew are on the ground in Waihorara, trying to contain the blaze that's been burning for 22 days. 64 support staff are also helping today. A person died after a car crashed into a tree on Waimarama Road near Havelock North. It happened around 3:30 this morning. Health officials say following a few health safety tips can take the grizzle out of the sizzle. Te Taiora Public Health says summer barbie use has been linked to an increase in food poisoning. Medical Officer Dr Phil Schumack says cleaning grills, avoiding cross-contamination and cooking meat properly are all easy ways to lessen the risk. He says temperature change for refrigerated foods needs to be avoided. It's a hot summer day, you're going to town to do a few things. Please put the supermarket at the end of your list. That's news. In sport, New Zealand can learn the most from Bangladesh's bowlers heading into tomorrow's second cricket test of the series in Christchurch, 1-0 down. A green Hagley Oval wicket suggests the hosts could opt for blanket pace, including Daryl Mitchell for spinner Rashin Ravindra as the all-rounder option. Stand-in captain Tom Latham says the onus goes on his attack to emulate their opponent's feats at Bay Oval. I think they played the perfect test match from a bowling point of view. They were able to build partnerships at both ends and create a lot of pressure. Didn't allow us to form partnerships or back-to-back partnerships. That's certainly a lesson for our bowlers, and I think they adapted the surface really well. Some extra support to spur on Silver Fern Phoenix Karaka, the defender who's competing in her first international series after giving birth to daughter Palmer in 2020, departed with the national side today ahead of the Quad Series starting in London next weekend. That's sport. I'm Bruce Russell. Radio Samoa, tasilima ivatolu amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu amo.